Just edrychwch ar babi bach fi. Gorgeous yndw i. Ond bydd un person yn cael mynd i hi adre heddiw. Gyd sydd angen wneud yw peidio ymateb a cadw'n cwl. Syml, really. Croeso i pai ti medio chwerthin. Mae 'da fi 4 person ffres yma heddi, a mae nhw yma i wneud i'w gilydd chwerthin. Dom, y corwynt o Gaerdydd. Mali Haf, y swynwraig sydd ddim yn newid ei lliw. Marid Parry, gossip, glamour a giggles. Ger, Eicon Hans sydd efo mwy o views na top yr wyddfa. Ond, os fi'n gweld y chwerthyniau lleiaf, neu rhywun yn colli reolaeth, na i tynnu marciau. Bydd y person gyda mwyaf o bwyntiau ar diwedd y sioe yn ennill hwn. It's nice. Da debyg i. Ydyn ni'n barod? Yeah! Fi wedi dod â focus group i rando ar y criw yn disgrifio eu prosiect newydd. Updateio i bensiynwyr. Bydd bach o wybodaeth ar y sgrin, ond bydd rhaid iddyn nhw jyst wneud y lan fel maen nhw'n mynd mlaen. Ydyn ni'n barod? Da ni'n mynd mewn eto, ni'n ffocin chwerthin. Stop. Fi'n caru bullshit o. Dyna sut fi'n kind of mynd trwy bywyd yw bullshit o. Dwi'n briliant y bullshitio, mae fydda middle name fi. Literally. Dwi'n gret o bobl hen. Mae bobl hen yn lyfio fi. Mae nain fi'n cysau fi, so I don't know, man. Fi sy'n probably mynd i chwerthin yn gyntaf. Mae Dom yn hilarious. Hi probably sy'n mynd i werthu yn gynta. Yeah, it's easy. Byddai'n gwylio popeth maen nhw'n neud, a fi'n disgwyl pethau mawr o'r grŵp yma. Let's go. Shwmai? Helo. Iawn, Helo, sydd i chi? helo. Fe enw i'w Geraint. Enw i di Mared. A heddiw, ni'n mynd i gyflwyno i chi Ap Henoed Horni. Reit. Ni jyst i dechrau, come on, Ger. Chi beth i fod yn horni yn eich bywydau? Come on. Come on. Ti'n dod y bore gyda lafon? Na! Oce. Helo. Helo. Ni yma i cyflwyno Ap Henoed Horni. Henoed Horni. Mae Dom James di mynd yn swill, what is going on? Roi spwnc nôl Yn cartrefi hen bobl Cymru. Siwr bod chi gyd i cael wa. Sorry, sy'n gwybod beth ddigwyddodd. Oedd fi a Dom wedi mynd rownd cartrefi hen bobl. Shirley, beautiful. Oedd hi'n cael problemau. Pwy yw Shirley? Be o'n i wedi dod i? O'n i wedi dod ar spwnc. Oh, God. Out with a bang! Boom! A cyfle i gael... Un shift olaf cyn gorwedd mewn Geraint. Un shift olaf, gorwedd, Mae pen Dom di mynd. mewn... Da chi'n gwybod beth i algorithm? Na. Na? Fe'n dibynnu siwd Ger, come on, man. chi'n teimlo. So, os chi'n horni, nath fi'n mynd lan. Os chi ddim yn horni, nath fe fel slut drop. Lawr Oh, na! Slut drop o flan hen Lawr bobl. a lan, fel na. Ni am greu, Cymuned rhywiol. Rhywiol, iawn. o dywelwch teir prynhawn i super Bukaki Mangi. Na chi'n gwybod beth yw bukaki? Oh, na! Mae Bukaki yn mynd llaw yn llaw hefo cariad. Os ydych chi'n dychmygu... Chi beth i chwarae soggy biscuit? Soggy biscuit! A dyw e fel picer y man? Na. Na, so ni'n mynd dweud, Na, na. Newn ni symud mlaen, ie? Hoffwn groesawu ein masgot. Reit. Come on! Elfed y fywch. Geraint yw'r genius o fod neb o'r concept yma. Sgwyl yna fe gyda'i dildos na. Ali, ma'n slip-slapio. Hey, Dom! hey, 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 hey. Bewsh! Diolch, Elfed. What a legend. OK. Pan buwch? Horniness. Horniness. Milcio. Ie. Bullshit. Cheeky. Fi ffili watcho hyn. 85% o henoed Caernarfon yn mwynhau, just edrych. Ti'n offi gael edrych? Edrych.
Cringe! Dwi'n dod o Abertawe. Oh, shit. 92% o henoedd Abertawe yn... Wancio 3 gwaith y diwrnod. Hei, ti'n be, am y wancio yn gallu lower stress. Nid tair Come on, oed. brother. Come on, brother. Peth gyntaf yn y bore fi wneud cyn coffi? Un amser cinio. Oh my god. Awn ni mlaen i'r profiles. Morwenna! Gilf. Grandmother I'd like to fuck. Grandmother, I'd like Come on, Dom! to fuck. Diolch am y gliro, Dom. Oh! Sgwna derwyn. Byddwch chi angen Zimmer frame ar ôl noson gyda fi? Is that... Na i ddod draw. No time wasters. OAP and edrych am VAG. Gwain. Terwyn y tarw. Sight, 30%. Hearing, 50%. Sex drive, 100%. Fi'n gwybod beth ti'n gallu neud. Sorry, na fi ddim. Pryd oedd y tro diwetha? Duw, mae'n sbio ar ei watch a few hours yn ôl, mae'n siŵr chi. Oh my god. Diolch i chi. Diolch yn fawr iawn. Cyn i orffan, What's going on? dwi a Ger ddyfynu efo jingle i'r app. Ydyn? Da iawn, Mared. Fel hyn mae chwarae'r gêm. Da ni'n teimlo'n horni heddiw, da ni'n teimlo'n horni rownd Cymru. Henod horni yn dod ar app ni. Yes, Mared. Gei di 20 pwynt ychwanegol. Fel na mae chwarae'r gêm. Brilliant. Sy'n mo fi lico hyn ddynol. Dwi'n mynd i gwrdd â rhywun dros 65 neu rhywun fel ti. Ooh, falle. Match cynta'r app. Listen, ti ddim angen edrych ar search history fi and you'll know exactly who the type of person I am. Hold me after, I'm here. Dom! It is what it is. All right, now, call me after. Diolch. Dwi'n meddwl amdano fe. Okay. Ia, dwi ddim yn siŵr o gwbl. A bit rude. Okay, well, diolch yn ddim. Ie. Joe can, sign me up. Sydd yma ni? Ger, dos am ffwc later. Come on. Wel, oedd hwnna bach yn bonkers. Bach yn speechless, to be honest. A nath unrhyw beth fel tylychio. Nath Elfed. Smack o fi yn y gwyn ar ôl dildo. Ma' nhw'n newydd, by the way, they're huge. Good fi. Pwy nath crack o? Fi. Ti edrych fel bod ti, like, newid o'r gym. It looks good. Thanks so much for shimmer. Lawr a lan. Nes di seto fi lan eitha lot. Dwi'n gobeithio pawb yn licio jingle ar dans. Henod horni yn dod ar app ni. Fi'n siŵr peidio chwerthin throughout the whole thing, ond... Really? Bisc! Wel, da iawn. Ac ymlaen â ni i'r challenge nesaf. Mae pawb yn hoffi meddwl bod nhw'n gallu gwneud impressions. Yn bersonol, fi'n shit. Ond, mae'r challenge yma yn cyfle gwych i roi'ch gilydd off. Gyd sydd angen wneud yw syllu ar eich gilydd. Pawb yn barod? Yeah? Let's go. Okay, so, team fucking shit, actually. Just fucking cooking your gwell, okay? Oh, good Ramsey. Fuck me. Fuck me. O, dos ti wedi dweud... Fi dod o Ponty. Be? Ydw o Ponty? Fi'n dod o Ponty. Pont, sa'n siŵr Ponty Pris, sa'n siŵr Ponty Pŵr, ond fi'n dod o Ponty rhywle. I don't know. Tom Jones. Y peth yw, fi'n gweithio'n really galed i ble fi yn nawr, a fel, fi'n meddwl dros y pawb gweithio'n really galed, a fel, os chi'n tlawd, it's just like a load of rubbish. Molly made it. Yeah. Get that fire exit door, I'm off. My hair is fucking frazzled. Na, achos y peth yw, mae'r gwellt yma yn frazzled. Oh, Gemma Collins. Yeah. Easy. Sa'n gwybod. Gemma fucking Collins. Helo, sut wyt ti heddiw? Heddi, da ni'n mynd i siarad am y byd. Oh, Dave Attenborough? Wrong complexion. Morgan Freeman. O, fi'n mynd siŵr o geithio fe. Sorry. Hwna fel Jessie Nelson moment, hwna fel that. Wel, yna. Sut wyt ti heddiw? Rydw fi yn licio gwisgo mancini. Stephen Hawking. No!
O, mae hwnna'n neis! Bora, beth y bydd yna? Oh my god, so, y peth ydi, sa neb eisiau fucking gweithio. Just coda off the dyn a gweithio. Ti wedi fucking feddwl? Ti ddim yn moli mai hefyd? Nadw. Granda I accent fi. Oh, Kim K! There we go. Oh, hey, Kim. Okay, well, sut di heddiw? Helo, sut di heddiw? Mae rhaid i ni creu wal. Gnaf eto. Gnaf eto. Gwrando I fi nawr. Mae yna un peth fan hyn. Mae pobl ddim yn gwybod am. Sean Connery. Helo, gwrando. Mae yna un peth mae pobl ddim yn gwybod. Fi angen creu wal. Waw. Ie. I'r Mexicanoedd. Sa'n gwybod Oh, Gymraeg. Donald Sa'n gwybod Trump. Mae'n Gymraeg. Ydy'n Mexicanoedd. Donald Trump. OK, so... Dyna ti'n gwneud oedd hwn. A wedyn mynd fel... Oh my god, yeah. China. Wel, Don, beth sy'n fod arno ti? Na. Paid ateb. Ger, nes i absolutely hammer fe. Smashed it. You know? China. Smash A it. chi'ch dwy, oedd hwnna'n really agos ac yn super tense hefyd. Sorry. Ond, ymlaen â ni i'r tasg nesaf. Oriela celf. Mae'n llawn celf, pob sy'n prynu celf, pob sy'n gwerthu celf, just pob sy'n obsessed â celf. A be maen nhw gyd yn neud? Siarad shit am gelf. So, bydd y dasg nesaf yn berffaith. Just sell some celf, innit? Sai byth i bod i at gallery. Ti'n mynd i'r Cardiff Museum? No, honey, I ain't got time for that. Fi'n offi pobl celf, intellectual fel fi, a maen nhw'n gwybod beth maen nhw eisiau yn bywyd. Sydd celf. Reit, maen nhw'n aros amdano nhw yn y galeri, mewn â nhw. Handshake, Mared dwi. Chi'n iawn? Fi fel rhywun sydd yn byw yn y byd celf, fi di bod yn gwneud hwn am llawer o amser, so... Really, Dom? A gas i aseren yn tygau celfis, dwi jyst i really bildio ar hynna. Ie. So, jumpio fewn i'r llun cyntaf. Fi nath wneud hwn. Diolch. Ti'n gallu gweld edio a cucumber. Mae hwnna yn vegetable, dwi'n meddwl. Neu ffrwyth, who knows. Fi'n credu mae'r cucumber yn cynrychioli bywyd. Okay. Real bullshit. Dom di'r person ar i inspire fi i greu y darn yma o gelf. Pwy? Fi. Dong. Dom. Dong. Dong! Dong. Dong. Fuck! Dong. Okay. Right. Da iawn, Fel Dong. nhw'ch chi brynu hwn? No. Mae ffotografydd Mared Ap Luli. Yeah. Mared Ap Luli, super famous. A mae hi'n... So chi beth i glwyd? O, mae hi'n wych. Rhywbeth fi wedi bod yn gweithio ar am amser. Ie. Iawn. Ie. Ah, Dom! Ooh. O, Galerdi. Oes gafr eto. Oes heb i gorfod. Rhaid yn greulon. Ie, chi'n meddwl creulon deb yn... Mae fe'n... Ie. Fe'n dangos pa mor... Tymo, pa mor... Pa beth mor bell ni di dod. Fel... Wy'n ffrind fi'n Fel pen eto. Well i ni symud Well i ni symud Dyw hwn ddim yn... Na, Oce, ie. yr un nesa o'r enw... Sugar Daddy. Dyma especially ti, Ger. Daddy Sugar. Woo! Tad, Ger, yw e? Mae hwn wedi creu ymateb gwahanol yno chi. Ie, wel, fy nhad i yw e, chi'n gweld. Sugar Daddy. Sugar Daddy. Sugar Daddy. Horniness, jealousy, hapusrwydd a tristwch. Mae'r horniness, mae hwnna'n emotion lle mae pobl ddim yn hoffi dangos, ond mae'n wastad di fod fyna. Mae Mared ti colli fe. Lle yn y tŷ sy'n ni roi hwn, felly? O, byddwn ni'n rhoi e yn y gegin, achos dyna ble. Oedd e'n hoffi coginio. Oedd e'n hoffi, dwi'n heb marw. Very much alive. Dwi'n debyg i ryw artist o America, Andy... Andy Warhol. Warhol? Ie, gwmwys. Pop-art. Ie, Andy Warhol. Pwy yw Andy Warhol? Star item o'r galeri di hwn, guys. Peisio'r gwely. O, dir. Ie. Pryd o'ch chi'n gweud oedd hwn? 5 bags. OK, so fan hyn fel gallwch chi gweld... Beth ydy 5 bags? 5 bags. Yeah, don't worry about it. So basically... Gyd ti'n meddwl amdano hwn, Mali? Wel... Felly, dyle ti siarad yn unwaith? Ie, oedd...
Oedd e ar ôl noson mas. A pryd pisiodd e yn y gwely di? Wel, pam o'n i'n peintio fe. Mae o wedi pisio'r gwely. Pisio'r gwely. Pisio'r gwely. Mali cachu. Beth ydi hwn? Parodits, di hwnna? Diolch. A dwi'n gwybod beth mae hwnna wedi cael yn styrig. Ti'n dechrau gwenu fyna, ynddo ti? Dirty boy! O'n i eisiau cadw fe i fy hun, actually, ond o'n i'n credu, oedd y tits ma mor... Dach chi'n licio tits, felly? Ie. Wel... Tits di pwrpas bywyd. Sbiwch yn nhw, maen nhw'n massive. Large. 38 Fs. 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 Yn Fs. Abacach da... Os oedd hwnna lan yn fy ngeg i ni, bydd pobl mor chuffed. Ble oedd e'n cymryd y llun to? A lle yna? A be ydy tits yna'n gallu neud? Hedfan? Ie. Hedfan ei le. Go iawn. Right. Tro Dom i gael surprise nawr. Llun yma, gallai fi dweud bod e'n kind of yn signifio beth sydd o blaen fi right now. Cynhadledd y Virgins. Cynhadledd y Virgins. Ffefryn fi. Gen i weld. Gan i weld. Pwy di hwnna? Chi sy'n y llun o? Ia. Ie. Virgin Pwrda. Ac i'r eldol. O, anmwy. Mae Dom yn gutted. Dewch a cheglu'r had, Dom. Dewch a cheglu'r had. Ie. O fe. Pwy di o? Massive virgin. Massive Virgin yn 1800s. Dach chi'n licio virgins? Ie. Go on. Dwi heb bod gyda fergyn o blaen. Wyt ti? Na. Ti'n fergyn? Na. Na? Ti'n edrych fel hyn? Ger! Anyway, moving on. Nice beaver. 60. Oh, she's got... Well... Mae gen i'n nice beaver, like 69.99. Ti'n licio chwili naw? Oce. I do, actually. I won't at all. Okay. Karen. Ydych chi'n balon tynnu'r fat off, so ni'n prynu fe'n cash? I don't know unrhyw beth off. Ddim fel yna, ddo. O, Dom, wedi colli mojo fe nawr. Virgin. So, na i ystyried y peth am yr pris yna, ie. Enw hwn yw Rhyddhad. Os chi'n hoffi ymlacio. Fi'n hoffi ryddhau. Mae Ger jyst yn hollol delirious. Rhywle allwch chi orffwys a gadael pethau mas. Croeso mawr. Diolch. Gantid bod neb wedi prynu dim byd, ond, waw. O, hwnna'n awful doi, chwarae teg. O'n i'n gwybod beth ddiawl oedd yn digwydd. Ar y fi chwarae thing yn mind. Dwi'n gwybod oedd e'n dirty. Oh my god! Oh my god! Andy Warhol. Come on. Andy Warhol. Yeah, Virgins Unite. Beth ti'n bod efo hwnna? Ac i'r eldol. O, no. Nes i ddim dweud unrhyw beth am hwnna, right? Na, fi'n born again anyway. Born again virgin. OK, lan â ni i'r challenge nesaf. Reit, yr her olaf. Bydd y pedwar yn mynd mewn i lift, bydd yn stopio ar 3 llawr, bydd y drys yn agor, a gall unrhyw beth ddigwydd. A na gyd sydd angen wneud yw aros yn cwl. Reit, o gwybod. Waw, mae Rain yn rili trio gweithio mas beth sydd i ddod. Dim synnu gyda nhw. Os di'n beth yn efo spiders, neu absolutely marw. Reit, llawr cyntaf, let's go. Drysau'n agor. Maen nhw'n hollol confused. Oedd e'n canu, oedd e ddim yn ddoniol. Ala Werin, diolch Mali am arwain y canu, ond ymlaen â ni i'r llaw nesaf. Drysau'n agor. Ho! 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 Os yma marn yn y gael yma? O, iawn. Dyr yma.
Ideal. Bod yn ferch dda. Biff, ond ie, neu gymryd y presant. Mae Glenda fan hyn, mae Glenda ni bod yn ferch dda, fyd. O! Yw, gen i dits neis, does? Yna dodi llawen wrth i. Ie. Ffwciwch bant y bastards, a digon dy fi, neud fan hyn. Diolch. Ffwciwch bant. Oh, why don't you fuck off, mate? Dim hwnna'n iawn. Sean Cornau Blywotol ddim wedi gwneud lot o argraff. Creu bod Dom wedi blino ar ôl yr impressions. Fuck off, mate. O leia nath Mali a Marica bach o sioc. A Ger jyst yn gwrtais yn y cefn. O, iawn. Ond, un llawr arall. Drysain agor. He turned into the sign. Okay, so oedd Marid yn sioct. Gerard trio aros yn cool achos oedd yn really fancy o fe. Mali a Dom, just ddim yn ymateb. Reit, gawn ni weld pwy sydd wedi ennill. Ar ôl hwnna i gyd, pwy sydd wedi ennill babi fi? Dom, sdim gobaith i ti ar ôl y shambles yna dan y golau. Ger, sgiliau bullshit i ti yn anhygol a nes i smasho Dom. Mals, nes i taflu dy hunan mewn I bob dasg, da iawn. Ond, enillydd heddiw, just o ran ymdrech a extra points am y bukaki, yw Mared! Dyma ti! Diolch yn fawr iawn, dwi'n rili Croeso. appreciate hyn. Diolch, sori pawb, sori. Mae'n iawn. O'n I jyst yn well na chi. Mae'n iawn, cael ei. Ie, Mared. Enillydd heiddiannol. Nath I chwarae'r gêm yn berffaith. Yw, gen i dits neis, does? Nath I chwerthu'n tipyn, nath I taflu pawb o dan y bws. A mae rhaid I fi roi marci ychwanegol am hwnna. Cofiwch, allwch chi wylio'r penodau I gyd ar YouTube Hanch. Ta-ra!